Halo guys, hari ini kita kedatangan 8 laptop yang ingin upgrade SSD. Laptop ThinkPad seri T495 yang ingin upgrade SSD 512GB. Gaskanlah kita oprek guys. Nah, pertama kita lepas casingnya. Ada slot M2. Nah, langsung kita replace dengan SSD M2 512GB DST guys. Lalu baut pengunci SSD-nya. Kemudian kita pasang casing kembali guys. Sekarang kita install Windows-nya. Bisa lihat di video guys. Yuk buruan, upgrade SSD hanya di Republik Komputer guys.